Tamni bagwi tini chwng Bubagrani thansa tei Tipra Motha tini chwng Amrendra Nogoro kuthumna nangkha. Bubagra chini bagwi kaisa buphang kaikha Tiprasarokno mwthangnani bagwi. A buphango jotono saklomo tongnani bagwi, chini Tiprasani saklomo tongnani bagwi, a buphangni bumung wngkha Tipra Motha. Tamni bagwi tini a buphang kaijakha. Kwbangma bosor, 72, 73 bosor, tabuk bosor bai. Chwng sakolom mayani bagwi, chwng tongthai kwrwini bagwi, chwng lengnanani jora maya wngkha, kwrwi wngkha. Aboni bagwi tini o sakolom chwngno rwui chini bororok joto 19 dopha Tiprasarok tini thansao phai sokpai baikha. Chwng kwbangma nugui phaio. Thangnai o 72 bosoro kwbangma leaders wngkha, kwbangma montri wngkha, kwbangma MLA wngkha, kwbangma EM wngkha, MDC wngkha. Phiyaba chini leaders kaham mayani bagwi o sakolomo kebo tongwi malailiya. Jotono jani jani buphang kalina chengkha. Jotono buphang kaimani yagulo a buphang twi lujayani bagwi thwi thangkha. Phiya tabuk o Tipra Mothani buphang omo sara Tripura o tabuk kaijagwi tongo, o bwchwlwi aswk kwrak. Omo se Tiprasarokni phan, omo choba, o thansa. Obo tei kebo swbai manliya. Jeswk phano aisa arini phaima phano phaithwng. O thansano tei kebo swbai manai moton kwrwikha. Belaino khatotwng. Miya horni simi khwnamani, tini kubui wngkha abo. Biyang biyang kok khwnamani, abo haino kok gojob swngkhana hwnwi. Chini tabuk sei CPM khainai poito, thansa o hamjakwi, Bubagra logi rwni ma phaikha hai se tabuk, omo se bara thansa tei tamo tong sadi. CPM khainai bo chini takhuk, BJP khainai bo chini takhuk, IPFT khainai bo chini takhuk, thansa jotoni bagwi bogo phiyokjak, o thansa o chwng jotono kaisa baksa khe chwng ma uansuknai hai se. Sei chini Bubagra tabuk, chini bagwi nono ano mwthangna hwnwi tini swmai tangwi ongkhorjak. O swmai tangwi ongkhorjak tini tumungno chwng Bubagrano logi rimaya hwnkha khe chini kwpalni birman tei kakliya. Abo se tabuk koyeksa alaisa alaini tam sai tong. Borok sai tongo je Greater Tipraland kuno dino phano maya hwnwi. Chwng chang bo tini sana bo chwng srai srai khe chwng Greater Tipraland ya, chwng greatest Greater Tipraland tubunai hai se Bubagrani bisingtwi. Obo challenge 2023 abo chini chongbari ni ta uansukdi takhuk tei bukhuk song ani maphani soman rok. 2023 chini Tiprasani choba se, 2023 chini Tiprasani mwthangjaknai thangwi thangnai lama se, obono chini paithakni lama, obono chini paithakni solution. Tamni bagwi tini Bubagra orai porai khaiyawi aswk 72 bosor muktwi khiklai tongo, norok joto nukha na. Amo se baksa Bubagrani muktwino tamo hwn, haino nomna kabo, bororokno bwkha paina bai kabo, borokni bwkha nana bai kaboni tabo sai tongo. Jephru Delhi o Jantar Mantar o Greater Tipraland dhorna khai tongphru, a alisa alini kayani bororok tamsa council ni rang twlangwi Delhi o picnic chana thang posong Tipra Motha rok. Sab sab picnic ma chai kha aro. Tipra Motha rok picnic chai council ni rang twlangwi TTAADC ni council ni rang. Tipra Motha le council ni rang phan chakha dokong kogo. Nini le sorkar se kwrwi. Mas kaisa o bahai khe dui tin bar Delhi laswi tong mankha, abo tini proman mankha na ble. Se BJP bai tini join khaimani, Bangladeshi go back. Tini khe tamo Bangladeshi welcome. Tamo khe NRC kwrwi kha. Tamo kunu kwrwi kha. Bubagra NRC bo support khaio. Tamo khe NRC kwrwi kha, tamo khe. Tamo khe teibo thansa kotor teibo kotor. Greater unity sing thangchio. Chini khe Greater Tipraland, bini khe Greater Unity. Omo hai tabuk borokno thokai tongo tei waisa orai pore khai. Phiyaba tabuk o Tripura hasteni kusum kusum chai phainai rajbongso rok, o rajniti rok jotono achukjak, norok jotono nukha na chini leaders rok. Ang koinai chini media takhuk songno, obo chakdi hai se, omo thansani mari, chwng kebo leader kwrwi, chwng jotono Tiprasa, chini hani bagwi chwng ta uansukjak, chwng tabuk chini hani bagwi chwng fight khainai. One solution, one last fight. Chini Bubagra, chini bagwi Messiah, mwtai, Ishwar wngwi phaikha. the living God, chini 186 number raja, chini Maharaja Sri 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 Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tete Tiprasa thansa, Greater Tipraland tubunai, tubunai hai se. O thansa kebo chwngno swbai maya. Obo chini thansa, chini phan, Tiprasani phan. Chwng 2023 o chini phan, chini Tiprasa, chini joto tini oro chini tabuk chini Thuruk bosongni bororok, chini bubagrano hamjagwi, agini simi phano, Rasamoni simi phano, chini bubagra tam khai phaikha, jotono abo itihas saimano hai se. Chini hano chwng gonotontro bai kwmakha, chwng gonotontroni bisingtwi 2023 o chini hano chwng taisa phiyogwi tubunai. Norok jotono ready tongbai sadi. Ready tongbai? Ready tongbai able? Kha ta baidi, tai 10 mas. Tai 10 mas chwng ta uansukdi, khwna hwnwi uansugwi chwng chini bwskangni chobano chwng khai thangnai. Aswk kok sawino bubagra ailokthwng, Tipra Motha ailokthwng, TWF ailokthwng, YTF ailokthwng, Borok Dopha ailokthwng, chini naharmung, chini manthai, Greater Tipraland dakti dakti no manang thwng. Hambai jotono khulumbaikha.